24. Juni 1994. Et ass déi traditionell Feier vun nationale Feierdag. Waart héieren, looss viru blénken d'Fräiheet d'Sonn, déi mir sou laang gesinn. Sou heescht an deem Lidd, wat virun 130 Joer, de 5 Juni 1863, um Musekskiosk zu Ettelbréck uropgeféiert gouf a dat lescht Joer vun eiser Chamber offiziell als zu eiser Nationalhymn deklaréiert gouf. Trump, niewent de Staatscheffen vun Amerika a Frankräich, zesumme mat den anere Siegrechten zu Omaha Beach den Debarquement gefeiert huet. Hie war den eenzegen eenzegen Staatschef, deen am Juni 44 dobei war mat sengem Regiment d'Eich Gastassen e puer Deeg no dem D-Day, also nom 6 Juni 44, an Normandie komm an huet un der Liberatioun vu Frankräich, Belgien a Lëtzebuerg deelgeholl. Ech wëll him an Ärem Numm um Virowend vum offizielle Gebuertsdag Merci soen, eis den déiwe Respekt ausdrécken, eis bescht Wënsch iwwerbréngen an him vill Gléck an eng gutt Gesondheet wënschen an der Ausféierung vun senger grousser Missioun am Déngscht vun eisem Land. Oder besser gesot, wat ass dëse Begrëff fir d'Zukunft? Wat bedeit fir d'Zukunft? Niewent dem Gedanke vun enger gemeinsamer Sprooch an gemeinsam Wäerter vun eiser geschichtlecher Vergaangenheet stellen sech d'Froen vun der Zukunft. D'Kärfro ass, Wëlle mer zesummen eisem Land, zum Wuel vun all sengen Awunner, ob se hei gebuer sinn oder net, eng grouss an éiergäizeg Zukunft schenken? Eise Grand-Duc an seng Familljen, Vive eist Lëtzebuerger Land, vive eis schéi Gemeng! Da komme mer op déi 20 järeg, dat ass d'Médaille Argent, déi geet un de Marco Fischer.